Harry, ¿ya está grabando? Chiva. No, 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 estúpido. Van a estar allá, güey. ¿Ah? Árale pues, güey. Vas, vas, vas. Vas, Villa, vas. Vas, Villa, por acá, güey. No, güey. Allá están, güey. Allá íralos. Pero escalonado, güey. Mira. Hey, chavos. Están aquí ya, güey. Aquí lo luego. Aquí, aquí, aquí. Sí, aquí en las escaleras, güey. Vas, vas, vas. Cubre, Villa, cubre. Voy a avanzar. Vas, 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 Villa, vas. Más. Villa. Oscar, aquí está, aquí abajito. Sí, ya lo vi. Se lo sacaron, güey.
Es que nos están tirando de allá, güey. Si te pudieras poner ahí pecho tierra, güey. Ahí estaba uno aquí abajo, güey. Míralo, sí, lo estaban. Espérate, güey. Vas. Si puedes abrirte, Oscar. Pa' tú y yo y baja, pa' tú y yo, baja tú y yo, güey. Oscar, cúbrenos aquí.